Video Dokumentasi. Upacara pawiwahan Anak Agung Ngurah Manik Wirayuda, SH, dengan Anak Agung Ayu Utami Andayani, SE. Setiap umat Hindu mempunyai suatu kewajiban suci, yaitu kewajiban untuk melaksanakan yadnya, yang mana pada prinsipnya untuk membalas hutang rena atau beban orang tua yang tiada lepas daripada prinsip inti ajaran Dharma. Prosesi ini adalah manusia yadnya, merupakan suatu korban suci yang bertujuan untuk memelihara hidup dan membersihkan lahir batin manusia, mulai dari terwujudnya jasmani di dalam kandungan sampai akhir hidupnya. Bagi mereka yang sudah tinggi kekuatan batinnya, sudah tentu pembersihan itu dapat dilakukan sendiri tanpa alat atau bantuan orang lain. Misalnya, dengan melakukan yoga semadi yang tekun serta disiplin. Tetapi bagi mereka yang belum kuat batinnya, sudah tentu akan memerlukan alat atau bantuan orang lain, misalnya dengan mengadakan upacara-upacara di mana pada dasarnya upacara itu tidak dapat dipisahkan dengan upakara atau bebanten, besar atau kecilnya sesuai dengan keadaan. Mercury Studio beserta kerabat kerja mengucapkan selamat atas dilangsungkannya upacara Anak Agung Ngurah Manik Wirayuda, SH, dengan Anak Agung Ayu Utami Andayani, SH, pada hari Minggu, 23 November tahun 1997, bertempat di Jero Gede Peguyangan, Denpasar. tiang saking jero kuyang. Wénten pisarat pisan sané jagi kabaos ngiring minakadi angan Ratu ring jero driki sané jagi atur titiang mabaos. Agung titiang Agung Raka jagi nglantur mabaos punika. Inggih punika sané ngulati titiang ring manah. Malih abaos bebaos puniki mangdané labda karya sida sidané ngedon mamanggih sutradja. Paling agung semeton titiang ring Mayun. Raka Rami sané dahat semeton titiang. Nawaken panganget kala titiang riantukan wimuda menawi akéh kurang wiwékané. Malarapan manah sané suci nirmala kala sampun mapasaksi ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa pamekas ring para raja dewata, raja dewata. Maka sareng sami lugrayang pangriin titiang ngaturang pangastungkara. Inggih. Titiang nawegang panganget malih pisan. Titiang kapakusara dados pangénter baos matur uning sané nagingin pakayun-pakayun para agung iki wénten Ngurah Gedé pinaka muncul ring jero geni paguyangan sampun taler saduarep kadi mangkin. Indik nguningayang kariantukan titiang niki maderbe ati, awit sampun kaweruh. Dados wénten kenehnyane marep pajalan ka Padma. Dados sampun janten pisan jam dadi parhyangan mapiduman panglingsir-panglingsir. Dados nutut manahipun mawinan tiang rahina kadi mangkin rauh ring ajeng. Nutut taler manahipun wantah kadi dados. Ida taler ngrencana ngolah rahasia. Dados nemu wénten-wénten titiang matur wau para rekan para agung. Sané dados Ulun para agung sareng sami nagingin pinunas titiang. Titiang nagingin taler ngetut kenehipun Yadi Ngurah Manik Wirayuda punika. Wah, malih bos ngemangguhan kerahajengan antuk ngaturang pangastungkara Sri. Om. Inggih, kaping ajeng ring panglingsir titiang saking Jero Gedé Pamayun Kesiman, taler panglingsir utawi monjol saking Jero Gedé Paguyangan sané dahat mangiang titiang, taler para agung saking Jero Gedé Pamayun Kesiman, taler para agung saking Jero Paguyangan sané dahat wangiang titiang. Taler ring tepeng niki bendésa sané nyareng saking Paguyangan sané dahat wangiang. Pang niki indik pinunasné wau santukan niki wantah madasar antuk sareng kalih kalunasih sapunika. Nah, ring tepeng niki titiang taler kedah manah nyendahang ring nak alit titiang, nakian ring nak alit titiang, napi bebaosan niki wantah wénten sakadi madaging sakadi bebaos usir-usir indik nak alit sané maparas saking Jero Gedé Paguyangan, Anak Agung Ngurah Manik Wirayuda wantah jagi ngarsan jagi kajangkepan kajangkepan ring Anak Agung Ngurah Manik Wirayuda. Nah, kawéntenané ya mula wantah wénten. Yén punika sampun mau jalan. Sareng sami sampun, sampun nyaksiang kawéntenan. Dados pinaka saksi sampun kawéntenan. Nah, santukan niki, nah, titiang sampun, yang duwé keponakan sampun wantah wénten pakayun sapunika. Nah, mangkin yén titiang dados negur, wénten prasida ngambengang semadi niki. Wantah ngiringang ngastawayang mangda mamangguhang karya. Wénten singsing. Apa itu? Oh, péh, niki agenda termasuk. Nah, sedurung Raja Panomah, menawi ta wénten lulut asih puniki, napi wasané punika ngenemunyang sira sang kalih para calon grahastina puniki jaga ngamaturan antuk tukar cincin. Jadi nama rupa sané istri matra lanang. Betul, betul. Asok dumun nekor. Asok men kan, Lek. Tengah kita nak. Ini asok men kan. Ampun, Bang, pernah periksa. Menang asok ada. Apa benar namanya? Oh, tukang nggih. Nggih, kebalik, kebalik, balik, balik, orang mana? Kebalik, kebalik. Ah. Mereka, mereka. Dan begitu. Nah, ini. Yuk, awas, naik, naik, naik. Satu, dua. Ya, jangan mereka. Ini. Ewah, saya bisa nyelap nih. Aduh, saya biasa nyelap nih. Apa ya? Melajah nyelap dulu nih. Melajah nyelap dulu. Ah. Boleh, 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 sini, boleh. Boleh, Riki, nih, nih. Boleh, Riki. Boleh, Riki, nah, boleh, Riki. Boleh, Riki, nah. Ah. Ah. Nah, niki. Lupa, Pak. Di tengah tenang. Wantah titiang tadi keluarga. Prasida ngatur suksma manah ring Mugi-mugi wiwit saking napi sané kasripin nika, prasida mamangguhang karahajengan. Taler ring kapanggih ulun titiang nglantur-lantur, titiang nyuwun darma sinampisan. Titiang wénten atur titiang sing kalih punya Brahma atur taler penyangga sané nengah ring banget titiang inggih punika Lan alit seduluran antuk ungkap darah. Pengaturan ngentos sampun punika kula pali pengambilannya wantah ke seiring ke kesiangan, jadi pelantur antuk pawiwahan. Taler mangda mapirsane paragung semeton iki yadadi nyaksiang. Inggih, mungguing karsa sane wau wantah titiang saking wakil saking Jero Gede Pamayun Kesiman wantah ngaturang nyuksemayang ngastitiang pisan pamargi santukan niki manuten pamargi pawiwahan sane utama. Sing patut paletane sesan Ida karya mangda puput ke hitungan tiang. Oh, majawan sampun salah. Wenten malih wah-wuheng antuk titiang nguningayang. Nah, mangkin sampun utamanya ring para istri-istri menawi wenten sapunapi ada satu perkara napi luir. Buat para ibu agung sareng istri-istri lingkungan malih. Niki wenten ring tata cara wenten sapunapi. Yen wenten wah-wuheng malih, sanes canang-canang malih. Dudonan napi luir nika, nika mangkin bohong sapisan mangda. Inggih, menawi titiang. Pianon yang cemang dulu. mangkin dulu. Nah, indik upakara kan panglingsir istri ini gitu, sapunapi ke bebas menawi istri-istri anu magunem gitu kan enten ya. Napi ja mangda patut sapunika tata titi upakara mangda ten wénten singsal riantukan madasar antuk manah suci nirmala rahayu di tanah bibit bobot bébék puniki jaga anggén sayan-sayan anggén pisan manten sami nincapang pakayun mangda niki adik-adik sareng kalih pamarginyané kadi nika ja tunas. Laksané. Patut, patut mawinan. Nggih. Ini dianggo mulai jebos puniki ya. Perkara banten tunas. Wah, Bu. Wénten malih. Iriki Jalan Ayani kembali. Puput atur titiang ngiring sareng sami. Menawi ngrincikang panggilan kita. Tios, mabaos-baosan ring indik sané pingit pisan. Mangyeng-yengin, madérék, betul. Kanicayang Ida Betara Jero. Siwa mastu sesata ukantu. Nah, dumadak Sang Hyang Siwa manyacaning karajan Déwa anak bapa. Nah, krana anak bapa ngutusang kuning. Lakar tumbén bapa nunas mapaging upaya. Iki. Nitih suwene ada nadak pesan kain bapa nane dini di swargan bentuk kesekalan getih pesan. Ini. Manusa yadnya adalah suatu korban suci yang bertujuan untuk memelihara hidup dan membersihkan lahir batin manusia, mulai dari terwujudnya jasmani di dalam kandungan sampai akhir hidup manusia itu. Bagi mereka yang sudah tinggi kekuatan batinnya, sudah tentu pembersihan itu dapat dilakukan sendiri tanpa alat atau bantuan orang lain. Misalnya dengan melakukan yoga semadi yang tekun serta disiplin. Tetapi sebaliknya, mereka yang belum kuat batinnya sudah tentu akan memerlukan alat atau bantuan orang lain, misalnya dengan mengadakan upacara-upacara, di mana pada dasarnya upacara itu tidak dapat dipisahkan dengan upakara atau bebanten, besar atau kecilnya sesuai dengan keadaan. Pembersihan lahir batin manusia selama hidupnya dianggap perlu agar seseorang dapat menerima ilham, petunjuk-petunjuk yang suci dari Ida Sang Hyang Widhi Wasa, sehingga selama hidupnya tidak menempuh jalan yang sesat, melainkan dapat berpikir, berkata, dan berbuat yang baik atau benar. Dan akhirnya setelah meninggal, rohnya atau atmanya telah menjadi suci serta wajar untuk bersatu kembali ke hadapan Tuhan Yang Maha Esa, Brahman, atau setidak-tidaknya mendapat tempat di sisi Beliau. Seperti telah diketahui, salah satu kepercayaan agama Hindu adalah menjelma kembali atau numitis. Waktu menjelma kembali itu akan dibawa pula akibat daripada baik buruk perbuatannya waktu sesama hidupnya terdahulu dan disebut karma pala. Demikianlah penjelmaan kembali atau numitis itu adalah merupakan suatu kesempatan untuk memperbaiki kesalahan atau keburukan-keburukan yang telah lampau, sehingga akhirnya dapat mencapai kesempurnaan hidup serta tidak menjelma kembali, yaitu disebut moksa, bersatu kembali ke hadapan Tuhan Yang Maha Esa. Unsur pembersihan di dalam upacara manusa yadnya dapat diketahui dengan jelas karena adanya tirta-tirta pengelukatan, pembersihan, pedudusan, dan lain-lain yang sejenis dengan itu. Secara sederhana dapatlah dikemukakan bahwa tirta-tirta tersebut adalah air yang telah dipujai atau dibuat oleh pendeta atau pimpinan upacara. Pada umumnya, beliau adalah orang yang dianggap jujur, berilmu, dan bijaksana sebagaimana sesana beliau. Prosesi ini adalah upacara perkawinan yang merupakan persaksian baik ke hadapan Ida Sang Hyang Widhi Wasa maupun kepada masyarakat bahwa kedua orang tersebut mengikatkan diri sebagai suami istri dan segala akibat perbuatannya menjadi tanggung jawab mereka bersama. Di samping itu, upacara tersebut juga merupakan pembersihan terhadap sukla swanita atau bibit serta lahir batinnya. Hal ini dimaksudkan agar bibit dari kedua mempelai bebas dari pengaruh-pengaruh buruk atau gangguan buta kala, sehingga kalau keduanya bertemu atau terjadi pembuahan, akan terbentuklah sebuah manik yang sudah bersih. Dengan demikian diharapkan agar roh yang akan menjiwai manik itu adalah roh yang baik, suci, dan kemudian akan lahirlah seorang anak yang berguna di masyarakat yang menjadi idaman orang tuanya. Lain daripada itu, dengan adanya upacara perkawinan secara agama Hindu, berarti pula bahwa kedua mempelai telah memilih agama Hindu serta ajaran-ajarannya sebagai pegangan hidup di dalam membina rumah tangganya. Selanjutnya, menurut beberapa lontar seperti Kuna Dresti, Eka Pertama, dan lain-lainnya, dikemukakan bahwa hubungan seks di dalam suatu perkawinan yang tidak didahului dengan upacara pedengen-dengenan atau pekalan-kalan dianggap tidak baik dan disebut kama kepragan. Kalau kedua kama itu bertemu atau terjadi pembuahan, maka lahirlah anak yang disebut rare dia diu, yang tidak mau mendengarkan nasihat orang tua atau ajaran-ajaran agama. Hal ini mungkin ditunjukkan kepada perkawinan yang direstui, disetujui oleh kedua belah pihak, pihak orang tua si gadis dan pihak orang tua si pemuda. Tetapi di Bali masih sering terjadi perkawinan secara ngerorot, sehingga kemungkinan sekali segala upacara akan tertunda sampai tercapainya kata sepakat antara kedua belah pihak. Dan hubungan seks yang mungkin terjadi dalam hal ini kiranya tidaklah dapat dianggap sebagai kama kepragan karena perbuatannya dilakukan dengan penuh kesadaran dan rasa tanggung jawab atas segala akibatnya. Sebagai contoh dapatlah dikemukakan perkawinan antara Dewi Sakuntala dengan Prabu Duswanta, di mana menurut ceritanya, perkawinan itu tidak disertai dengan sesuatu upacara apa pun. Kemudian kalau diperhatikan, upacara-upacara di dalam perkawinan kiranya dapat dibagi menjadi dua bagian, yaitu upacara medengen-dengenan atau mekala-kalaan adalah merupakan upacara yang terpenting atau pokok di dalam perkawinan, karena dalam upacara inilah dilakukan pembersihan secara rohaniah terhadap bibit kedua mempelai dan pesaksian atas perkawinannya, baik ke hadapan Ida Sang Hyang Widhi Wasa dan masyarakat. Oleh karena itu, pelaksanaannya sedapat mungkin tidak tertunda. Upacara natap dan mapejati atau ngaba jaja adalah merupakan penyempurnaan di dalam perkawinan. Tujuannya adalah untuk membersihkan lahir batin kedua mempelai, memberi bimbingan hidup, dan menentukan status salah satu pihak. Mamitang lugra titiang ring Ida Cokorda pamecutan santukan welakaning welaka para wiratu, Anak Agung Ngurah Manik Wirayuda. Satmakayang makadi putrané ratu sané munggah wiwaha rahinané puniki ring Jero Gedé Paguyangan. Mangdané sampun angkaning sapa sepa raja panuwah. Kadi wau Ida Anak Agung Ngurah Mangku, mangku pura désa Balé Agung duwé wewengkon Désa Adat Priangan. Sampun muput sahananing pailén-ilén pepakanan pekala-kalan. Ring Perang catur kalah malu. Perang catur, ya. Eh, bangun ya, main. Perang catur kalah malu. Nah, yén idang matakon, bukan tuh kok. Kalau ada tamu hari raya, hari raya, kalau mau kita, jangan lengah. Adi sing mau temu ngetel ya, Mas Haji. Gua pesu. Oh, iya, nggak tahu, yang dia. Ngeling. Oh, iya, ngeling, ngeling. Jelek, adi pelengih. Sing aja anak ngeling, nemuang, sengsara masih. Iya, tak. Nah, kerja beli yang kalau ngororot, dia ngeling. Hah? Ingat ya? Ingat kayaknya. Yang ngeling pasti ingat. Ingat kayaknya. Saya apa ya, jemaah nyanan gitu. Aduh, sing nanti, sing nanti ngerenang ke sejak punya bisa. Lu ngawinnya udah rambang manusia kayak berapa? Oh, tadi luar biasa ngerenang. Nggih, wong ngeragin wong yang Ini ulama, mangkin sing dapat apa sampun wénten. Manut purana ri Bali puniki saged mamargi, ingkang orang jalan. Hai. Dong ajeng berjalan mundur orang ibu ae karuan. Sing ada mawibawan sing beli. Mungkin berjalan pikir no. Ini, wih, tenang tangkep agem itu. Wah, wah, pojok. Pojok. Pak, langsung. Apa dia? Pak, apa nih? Apa dia? Ada, ada. Ulus ke Banjar rumah kalian pun kau beli. Hah? Tunggu, tunggu, tunggu. Ada, ada. Hah? Ada. Ada begini. Medane mama. Carane tadi lah. Pengayah, pengayah deh. Pengayah, pengayah deh, dahulu tadi. Ini, ini bagian apa? Ini penyamar cara tamu, aja. Tambal ini main kenyang gitu, kenyang. Aduh, Pak, Pak, itu mesti tambal. Pak, Pak. Nanti Pak tambal ini nomor Pak. Maksudnya? Dulu. Dulu aja. Dulu. Dulu tambal. Apa? Iya. Pak, ini, Pak. Hidup. Alih, tuh. Mati. Alih, mati. Mampu mati, ada song, ya. Tambal, alih. Mawin, kantong atur wayah, oleh warung depan. lindu jalan awang. Nah, kéto né kal ngayah-ngayah ka puri, ngal majalan. Né bisa makidung, makidung. Né bisa idup kopi, idup kopi yang ada yang. Wah, ada kaya kurené ini ngayah. Nah, kan. Oh, kanti nguug paon ngayah. Kanti nguug paon ngayah. Wéh, di sisi, Kak, di sisi, penonton di sisi. Aduh, bulan Pak nyaplir. Ibu-ibu onyang bungkar bungkar itu. Menang sih, asal di sisi. Dong, dia anak tua. Yang di tua benar. Nyén to gedé kok kuang. Liwat itu kuang bener. Kuang serak. Kang wang adé-adé. Bé nyaplir pengelonco ke bapa. Kena asuk kenyok. Bau masuk nih. Iya, kamu merasa. Yén bau merasa, biyen mau takon. Kal dinen bapa inget kan tutur nak tua-tua. Yadnya lantas jani pawiwahan manut manusa yadnya. Wih, ini nunggal panca yadnya. Manusa yadnya, déwa yadnya masih misi. Misi. Ida resi yadnya masih misi. Misi. Buta yadnya masih misi. Ada. Kal inget bapa ngelah nik-nik jumah. Isa mana désa Ngawa Cara. Yén cara jumah bapa durin durung tiga, mana? Iya. Yang nomor kunyit. Endong. Endong. Keladi. Keladi. Apa artinya, Kak? Iya, punya enggal kedingin ngelelong turun nadi. Nak lén uri nanem. Begitu. Mekelo sing dadi ngelah panak. Sing dadi? Sing dadi ngelah panak. Begitu. Pakanti milah mobat data tutup di rong tiga masaut. Masaut. Nyak dadi ngelah panak. Inget bapa yang kita kan tua mau kita mau ngelah. Sing mau kita ngelah, sing mau satu, oh, sing kita. Sing bapa nak tua pati sing mangkok. Pati, pati. Sing mati. Nih, itu boleh engkong. Apa ya? Nih, pengelocok boleh engkong. Oh, simbol itu. Simbol nak tua muni idang sing itu. Oh, iya betul itu. Oh, iya nu bidang dos pramacari marang ini. Oh. Kencang di ten bapa. Gedé bayu. Gedé bayu ten. Oh. Cenik bayu ten. Oh, iya. Nyelempoh ten. Nempik ten. Oh. Kedok bani-bani kena tua, nak tua, nak enten. Pengalaman. Ada nak nakeh mati sing mati. Ada, ada. Nakeh mati sing mati. Iya, ada. Pintar mah, Bapak. Nakeh mati. Nakeh mati, ban iya, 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 iya. Men, men. Nakeh mati menék tegah kepunyan tebakol 15 méter. Tegah, né. Ah, tebakol. Kan penuwun, mata pengtiang mati, mata pengtiang mati, pengtiang ulung nyak sing ulung. Adi sing ulung? Ngawisésan yadnya. Aja. Yadnya sida majalan ulama rauh pinaka nyaksiin yadnya ida anaké. Men. Kalian di Bali Sri kang manggalan yadnya sing dadi pala. Ané madan Sri Manggalan Yadnya. Becik Sang Yajamana. Apa artinya? Sang Yajamana anaké agung nemu duwé karya ngangkang yadnya upadan. Oh, nomor dua. Manca Agra nomor satu. Apa artinya itu? Tukang ayah, tukang gamelan, para pengayah, makasami tukang banten, pengkas. Betul. Nomor telu, Dang Acarya. Dang Acarya. Kita sang maraga putus. Tulinggih pinandita pemangku. Becik sing ada adat baik. Umpamanya. Nah, jadi itu. Sang Hyang Kala liwat mercu piring bisa tempat. Bisa, jadi, ampun. Nggih, nawang titiang ring ida dané sareng sami. Nggih, gunung mati. Nawang titiang ring galah puniki prasida titiang matur. Sinalih tunggal putraning Ida mantep makadi Ida Sri Raja Prabu Wijaya Sapa saha Jayabaya ngamedalang sabda kala. Wau mangkin sayuwakti anggot titiang miragiang atep tunggal purusa kacunduk ketemu sayuwakti. Ritatkalaning mangkin Raditya Paing wuku matal isaka warsa sang Aditya welas. Bali Dwipa nunas sugra Ida Dalem Jaya Bangun. Santukan ngambil putri saking Batang Sura, Serat Mas, Balang Sura, pengelukatan. Sananing dados mangkin anggo kita miragiang. Santukan melakani ratu, tadi mati para. Punika mawinan titiang nutur mangkin sampun. Boya wénten mamacem-macem inggih aku dewa. Makadi betul saya. Wau titiang matur. Awagan titiang sampun akan sekarang. Yéning nénten iwang titiang matur puniki satmaka sareng ragan malampah. Kaping awit menawi rahinané puniki nedunang upasakti pawiwahan agung. Pelantikan. Pelantikan mangkin. Naler pamadi duwé putraku Joko Cika. Lanang ugi naler para sisi semeton sami, ledang ugi mangkin anak agung Madura dadi semanten. Inggih. Sadurunge puniki titiang jaga ngawéntenang atur amatra. Lugrayang titiang puniki ngaturang panganjali. Om Swastiastu. Inggih kaping ajeng mantuka ring Ratu Ida Cokor pamucutan kaping 11 sané tungtung titiang ring wewengkon Jero Gedé Paguyangan. Rauh wewengkon Puri Pamucutan. Majeng ring Ida Anak Agung Gedé Lanang ing sané uncayang. Minakadi Wali Kota Madya Denpasar, Bapak Komang, Bapak I Ari Putra. sané mapicayang titiang salah. Para agung sané prida ngrauh sakadi mangkin ring wewengkon Jero Paguyangan sané wangiang titiang. Asapunika taler para ulem titiang makasami nénten prasida antuk titiang ngwilangin iriki silih tunggil sané wangiang titiang rauh kawargi sareng sami minakadi mancep jero karya duéné iriki ring Jero Gedé Paguyangan. Sedikit mewakili para tamu. Sedikit wejangan lah pengantin ya. Baik, karena tiang sebagai ngaturang suksma atas waktu yang diberikan pada saya untuk sedikit menyampaikan pesan kepada pengantin, di mana barusan kita menyaksikan upacara pawihan Anak Agung Ngurah Manik Wiring Desa dari Jero Gedé Paguyangan Denpasar, sareng Anak Agung Ayu Utami Andayani ST saking Jero Gedé Pamayun Kesiman. Kami atas nama mewakili dari para tamu, terutama Bapak Bupati, kami mohon izin juga karena beliau itu walaupun dari umur junior, tapi beliau senior dalam jabatan sebagai pangageng jagat Badung. saha Ibu Anak Agung Rai Rasmi jagi nrima puniki geng pangestu rauh saking para uleman lan aditi makasami. Sekaa gong sane wenten ring jaba sisi, lungsur titiang tabuh julak. Inggih, matur suksma sareng sami riki ring purian nedunang geng pangestu. Foto kehormatan sareng mempelai malih jebos. Malih pisan titiang lungsur, wenten dura negara makadi turis asing sane rauh ring Jero Gede Paguyangan. Malih jebos jagi katuran naler foto kehormatan sareng mempelai iriki ring Bale Murdamanah. Sane mangkin lungsur titiang Anak Agung Ngurah Hardana saha rabi saha alit-alit saking Jero Gede Pamayun Kesiman. Foto kehormatan. Inggih. Santukan puniki menawita menantu perdana. Putri Pinih Duur. Durus.